zuiz hnangv nor, gorngv hoc yie mbuo daaih mangc gaax wuov, wuov snow yuqc deix fai nor. O, jauv nor yuqc nzengc aqv lorqc, maiv maaih benx aqv. Mv baac mbong nor se maaih camv haic oc. Mangc gaax mienh muoz aac, ziux bun meih mbuo mangc oc. Naaiv wuov yie mbuo mingh jiex ndau-kuotv, jiex mbong wuov, janx zoux jauv tong, cunx tong mbong ga'ndiev mingh. Yie mbuo jiex huaav bung ziqc mbong mingh mangc gaax, maaih haaix nyungc nor. Dorh jienv wuov nyei nziaauc doic yiem Portland daaih, dorh jienv ninh mingh nziaauc nor, mangc dangh Alaska Ziouh Dingh. Gorngv taux naaiv duqv 20-30 hnyangx aqv, gaengh buatc jiex Alaska nor. Ih hnoi dorh ninh daaih mangc dangh, mangc gaax Alaska naaiv se hnangv haaix nor. Gorngv hoc aqv, snow se hnangv nor, mv baac taux summer nyei ziangh hoc nor, buix yiem nyei oc. Norm dorngx mbuo jiex naaiv zuqc maaiz nyei, 30 ndorn mv bei, jiex dangh mv bei la'kuqv deix mi'aqv. Mangc gaax janx nongc deix ndorn, maaih dorngx luoqc zuov nzoih nyei, mv zuqc zaah. Jiex muangh muoc nongc deix ndorn. 13? Thank you. 13 ndorn hnangv lorqc, mv jaaix mienh muoz. Hnoi mbuo daaih 30 ndorn. Hnoi mbuo daaih wuov 30 ndorn. Caux jienv wuov ndiev California wuov, luqc kuon mbuo daaih wuov. 3, 4 years ago. 25 miles an hour. Okay. Stop, have lights on when you drive through the tunnel. Okay. So follow the green light, it's open. Thank you. Oh, 25 mile meih zuqc yangh mbu'naaic hnangv nyei. Meih yangh ga'siemv naaic duqv. Zuqc zuov ndau zuov jienv yiem haaix norm line nyei. Line 4. Oh, mbuo yangh line 1. Zuov huaav douc siqv, huaav douc maengh loh. Line 1 mbuo se duqv mingh douc maengh. Mingh daaih zuqc yangh naaiv. Mingh duqv orqc mbuo nyei naaiv. Douc maengh haic, yie mbuo mv zuqc zuov. Yie mbuo bieqc ndau kuotv loh. Jiex la'kuqv deix nyei. Ziex นาที mv bei, 4 mv bei, 12 นาที mv bei ziouc daaih tong huaav bung naaiv ninh mbuo daaih kuotv oc, ninh mbuo nzunc tong ga'ndiev zorng daaih yangh ga'ndiev. Zungv gaengh taux nyei. Mangc gaax. O, maiv mengh maiv muangx nor mingh wuov. Ziqc bamv ziqc nyei dangh aqv. Ziqc nyei. Mingh gaax naaiv, gorngv heuc mbuo yangh donc nyei naaiv. Bun mienh muoz mangc gaax naaiv. Dauh kuotv hnangv nor. Huaav, huaav buatc dien dien, la'buoz-ndoqv nyei, la'buoz-ndoqv nyei, dongh huaav bung oc. Jaa mbuo jaa mangc jienv mangc gaax, haaix lauh orqc. Hnangv nor. Mangc phone mv hiuv. Ninh mbuox mbuo zuqc yangh donc mbuo naaic. Ninh maiv doic yietc mong aqv. Ui, tong maiv loh haiz kuh yiem nzengc. Gaax, snow mv zeiz hungh hec o naaiv, deix maaih i norm cuotv jienv. Bung naaiv gauh, gauh wuov namx deix orqc. Snow buatc maiv hiuv. Naaiv, dingc hnoi summer naaiv ninh mbuo mbatc ninh ga'naaiv mbiauh cei naaiv zeiz. Gunv maaih nyungc mbiauh, mbiauh cei naaiv. Nyatv mbu'ziex kuv diux aqv, duqv mbu'ziex dauh aqv. Duqv yie mv mbatc jiex, mv daaih jiex. Diuh ndorn ninh mbuo mv nyanc. nyungc naaic gengh mv kuangx gaengh ninh mbuo nyanc nyei oc. Naaiv se Alaska Ziouc Dingh oc, mienh muoz aac. Meih mbuo buatc yie mbuo ziux daaih naaiv, meih mbuo mv nangc duqv buatc gengh ndongc haaix gorngv oc, mangc meih mbuo ganh daaih. Wuov naaiv wuov, yuqc nzengc mienh loh ga'ndiev koiv, mv maaih snow aqv. Naaiv mingh dangh ndau jauv jomc maaih norm laangz nor, maaih norm laanh haanz nor, wuov mv zeiz mienh benx mienh naaiv bieqc mv duqv. Longc mienh benx mienh bieqc hnangv. Mienh mv benx nyei mienh naaic meih bieqc mv jiex. Mv zeiz mienh benx mienh naaiv bieqc mv duqv naaic. Hnangv mbuo naaiv zoux gong yaac mong duqv ziepc lengh ndorn nyei mienh naaiv bieqc mv duqv oc. Janx hiuv nyei, janx mv bun mbuo bieqc oc. Yiem ndau wuov, ih gorngv naaic dongh huaav ทหาร wuov naaic, ทหารค่าย naaic, zanc ninh mbuo mborqv jaax naaiv, taux zanc Soviet mborqv jaax wuov, ninh mbuo nyei ทหารค่าย. Deix naaiv, ninh mbuo dangc norm ค่าย naaiv lorqc. Ih zanc mv maaih, ninh mbuo gorngv mv lauh gorngv maaih สงครามโลกครั้งที่สาม naaiv, ninh mbuo aengx zoux wuov norm biauv naaic, janx ทหาร yiem nyei. Ih naaiv orn jienv domh congx ih naaiv buonv mingh nyei Marine. Zanc ih zanc, ih zanc naaiv maaih lorqc. Ninh mbuo da'naaiv mingh mbatc hnangv la'beiv bieqc nzangv wuov yie naaiv. Mv zeiz bieqc, naaiv daaih ninh mbuo nyei mbatc hnangv la'beiv nyei nzangv nzengc ni. Maaih daaih diuh gan, maaih daaih jaauv. Ninh mbuo sau da'naaiv yietc dauh mienh 250, ninh mbatc duqv i dauh mbiauz. Mv zuqc mingh naaic lorqc, mingh huaav koiv-hlen gaax yie huaav mbatc. Maaih bieqc mv duqv haaix, dangh maaih lov nqaiv haaix. Bieqc ndo nor za'gengh oc. Nyanc jienv ndie baac. Naaiv baac daaih janx camv gauh lorqc naaiv, naaiv ninh mbuo zoux business nyei dorngx mbatc biaux. Business nyei dorngx naaiv. Mingh haaix bung aqv? Bung aqv. Mangc gaax, naaiv loz-hnoi nyei dorngx ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv zoux siang daaih hnangv nor bun mbuo daaih mangc daaih njaaux nyei mienh fai ninh mbuo zanc mv maaih lorqc. Wuov diuh jauv yangh haaix, wuov faaux yangh haaix mingh wuov nyei. O, mv hiuv mbuo ni. Mingh taux wuov jiex norm biauv nyei naaiv. O, ih zanc ninh mbuo winter time naaiv. Buonv aqv. Wuov zanc mbuo daaih, wuov zanc mbuo faaux taux jiex deix biauv mi'aqv. Gauh gorngv haiv mangc gaax. O, mangc gaax jiex zorngv snow. Gauh dingh nyei gapv dangh fangx. Gaax, o, naaiv nzueic nyei oc, mienh muoz aac. O, jiex maaih jauv mingh nyei, naaiv zeiz dauh jauv mingh diuh faqv. Mingh mangc gaax museum, ninh mbuo koi fai mv koi aqv? Ninh koi museum mbuo mingh mangc fai mv koi aqv? Dangh mv koi orqc. Jangx mbuo ganh haaix daaih. Naaiv ga'naaiv maaih ndiangx maeng nyei naaiv. Snow cover. Snow nyei insurance cover nyei oc. Naaiv janx, naaiv mbuo yiem naaiv ndongc naaiv camv caux hingv aqv. Buatc ndiev ndoqv nyei maaih nzangv nyei. Bueix ndiev. Mbuo cuotv fai laaix. Mbuo cuotv mingh nziaauc fai mv bun. Maiv dorngx mingh oc, naaiv ninh mbuo mingh mbatc wuov daaih lamh naaic nor, da'hnangv nor maah. Zorqv nqi nquaix maah. Zorqv wuov, nyei ga'naaiv, king crab aqv. Zorqv king crab. King crab nzangv. Maaih hotel mienh norm naaic. Hotel hnangv naaic. Mingh haaix naaic diuh jauv naaic mv dorngx mingh oc. Mbuo deix nqaang aqv loh. Maiv dorngx mingh jomc jauv nyei. Mv maaih niaa, naaic รถไฟ jauv aqv. รถไฟ nyei jauv. Weic meih naaiv mingh aqv. Hnangv mingh saah. Maaih รถไฟ jauv nyei wuov, jiex across รถไฟ jauv daaih, I think naaiv daaih mbuo daaih zuqc go haic. Wuov naaic cuotv, wuov naaic cuotv daaih. Maiv dorngx faaux nyei. Wuov naaic, yeah, I think mbuo naaiv daaih blatc go haic and go back. Go back, yie mbuo douc mbuo cuotv daaih mv gaengh nangc go wuov, diuh jauv ni. Maiv dorngx mingh oc, daaih go back. Maaih laaix ni. Diuh jauv. Nangc zeiz lorqc, naaiv jiex ndaangc meih nyungc aqv, meih da'nqaang maah. Maiv lorqc, wuov duqv bieqc Baengh-Kuotv aqv. Naaiv saah. Nyungc diuh jauv, diuh jauv yaac maiv dorngx haih ninh ndau. Mingh gaax nyungc maaih dorngx, maaih diuh jauv yiem mbiaauc bung, ih jangx zuqc. Naaiv ba'laqc go lorqc, mingh go jiex ndaangc mi'aqv, ba'laqc go, gorngv waac mv haih gorngv, jiex ndaangc mi'aqv, and go back. Yeah. Meih gorngv, meih gorngv diuh jauv dongh naaiv se. Meih gorngv wuov ndau daaih mangc museum wuov. No, yie mbuo gorngv naaic gengh faaux huaav, faaux huaav guaix zorng, mbuo faaux huaav zorng mingh mangc jiex naaiv. Maaih jauv mingh naaic saah. Yeah, I think you have to go back. Dongh diuh jauv nor mbuo yangh duqv taux mingh taux huaav. Mv zeiz lorqc, mv zeiz dongh yie gorngv. Loz-hnoi taux haaix taux wuov naaiv janx waac zoux gong nyei naaiv camv nyei naaiv. Maaih janx yangh jauv nyei ni. Diuh mingh haaix diuh jauv naaiv? Diuh Glacier. Mingh jiex nyei naaic mbuo. Da'nqaang aqv. Hotel ni. Gorngv diuh naaiv mangc gaax mingh haaix naaiv faaux jiex zorng mingh niaa. Faaux jiex nor biauv. Grocery store niaa. Left side. Maaih janx nyei naaiv, maiv janx saah. Faaux jiex. Faaux norm museum deix jangx ninh buatc ninh gorngv museum. Faaux mingh daaih mangc norm biauv-huaang mv baac. Zeiz lorqc, 20 speed naaiv daaih mingh hnangv jangx wuov jiex. Mangc gaax norm biauv zanc ทหาร bueix naaiv wuov. Maaih norm mbong tengx ninh mbuo torngv jienv deix yunh. Yunh daic naaiv norm mbong tengx torngv mi'aqv. Gaax ndau kungx kamx kuon naaiv yunh ndortv gorngv naaiv. Zanc Soviet buonv naaiv yunh ndortv ndau zanc naaic zoux mbuo deix mbong kamx nzengc mangc ga'naaiv. Yunh. Wuov zanc naaiv mbong hlang lorqc, yunh ndortv zuqc gau mbong mbaang gau aiv nzengc mi'aqv. Zanc naaiv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc mbe naaiv, zanc naaiv, zanc ทหาร yiem. Ih zanc naaiv mv zeiz ทหาร yiem aqv. Mbuo da'naaiv huing naaiv mangc deix biauv lorqc, zanc loz-hnoi ninh mbuo tengx mbuo, mbuo yiem naaiv tengx mbuo mborqv jaax, nzaeng deic-bung tengx mbuo torngv yunh mv deix aqv. Zorqv ninh mbuo nyei maengc daaih tiuv mbuo nyei maengc. Da'naaiv zaah mbuo gorngv faaux wuov haih wuov. Dangh mbuo njiec hnangv jienv njiec hnangv deix polar bear njiec nor. Naaiv maaih janx bueix naaiv lorqc. Maaih lorqc, maaih lorqc. Zoux gong. Jangx aqv, gan jienv diuh jauv mingh. Mingh duqv mingh duqv nyei. Huaav deix oc, loz-hnoi biauv. เมืองร้าง เมืองร้าง hnangv saah? เมืองถิ่นเถื่อน saah? Naaiv mbuo zungv koi naaiv, not open. Grocery store open. Nor hotel naaiv. Ndiangx guaax fai ga'ndiev laaix? Gorngv nzengc baac. Mangc gengh zien loz-hnoi janx ทหาร yiem nyei biauv. Gaax zanc mingh loz ndongc naaiv maiv maaih janx yiem, maiv mienh yiem, maiv janx yiem, maiv ทหาร yiem, ninh mbuo maiv daaih wuov zorc siang aqv, mangc gaax loz nzengc. Mv baac mv zorc gingx lorqc, haaix deix hnangv lorqc, mv baac everything set up. Empty nzengc, maiv maaih nyei. Naaiv deix hnoi ninh mbuo mv mborqv guangc, deix hnoi ninh mbuo zorc, ninh mbuo daaih zorc. Zuov jienv gaax maaih, maaih deic-bung maaih sic fai ninv deix naaiv huv nzengc nyei gingx. Naaiv zungv maaih deix janx-lueic yiem naaiv hnangv, mv baac haaix dauh gu'nyuoz buatc peng gau. Deix liuz wuov mbu'ndongx wuov. Deix naaiv apartment naaiv oc. Baan naaiv ninh mbuo ทหาร retire deix ninh mbuo yiem naaic se yiem free mv bei oc. Naaiv maaih jauv cuotv nyei fai mingh daaih. Ninh Marine yiem oc. Mingh daaih maaih jauv fai mv maaih aqv, hnangv maaih jauv. Diuh buatc guinh daaih. Naaiv deix jangx yangh ga'ndiev diuh oc. Mv bung maaih lorqc, ninh mbuo guon dorh meih mbuo mienh muoz youh mangc deix naaiv gunv zanc loz-hnoi. caux Soviet mborqv jaax nyei dorngx, Alaska, mv zeiz Alaska lorqc, yie gorngv dorngx yiem naaiv Anchorage, ninh mbuo protect Anchorage nyei norm mbiaangx nyei kaaix yiem norm dorngx. Zien ninh protect Alaska norm dorngx ninh mbuo heuc Adak Island wuov. Ih zanc mv maaih janx yiem, gengh benx wuov muangx laangv nzengc aqv. Bieqc jiex daaih zuqc mingh 6 mong nyei dorngx se daaih taux norm island. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih janx wuov Soviet buonv yunh daaih mv nangc taux ninh mbuo naaiv maah. Taux deix mbong zuqc gau wuov mbong nquaqv nzengc, ngaam nzengc. Naaiv benx ninh mbuo nyei bunker nyei. Wuov deix buonv daaih ninh mbuo buonv ndortv haav bung, taux bung, taux ninh mbuo naaiv. Nor ninh mbuo daaih mborqv duqv Soviet hingh mi'aqv ni. Mbuo za'gengh nzauh lomh nyei. Deix yangh faaux Flat Top nor mangc gaax. Nyei jorm nor juangv laaih. Juangv lorqc. Yuoqv nyei oc naaiv. Mbuo mangc gaax mbuo faaux naaiv jiex wuov Flat Top daaih, mangc njiec ndiev mungv, ndiev mbuo yiem nyei mungv wuov dongh ndiev wuov oc. Ih hnoi dorh jienv deix gu'nguaaz-fun wuov daaih nziaaux. Gu'nguaaz-fun mbuo lauh daaih nziaaux naaiv. Ih zanc naaiv, naaiv ndo gauh lorqc naaiv. Naaiv ninh zien naaiv deix ndiangx naaiv hlang haic naaiv. Ninh damc daaih ndiangx faaux gu'nguaaic hlang gauh ih zanc naaiv. Wuov snow hoz daaih dinh gauh gaax mbuo buatc ndiangx aiv nzengc oc. Zien naaic njang wuov ndiangx hlang haic oc. Gaax. Wuov zanc ei naaiv zueiz naaiv. Mienh mv duqv zueiz nyei loh, snow zueiz nyei. Snow zueiz. Mangc gaax mv deix, dorh jienv deix gu'nguaaz-fun daaih nziaaux. Ninh mbuo oix dingc loh, faaux naaiv daaih mangc gaax. O, naaiv yietc bui nzengc haiz jorm nyei niaa, normh dueiv jorm nyei oc. Namx maah. Mienh gox mienh mbuo ngaengc. Mienh gox mienh juangv naaiv ngongh dorn daic. Ga'naaiv. Ih hnoi nyutc jorm nyei. Mangc gaax mbuo nyei mungv ndiev wuov oc, mienh muoz aac. Ndiev, ndiev mbuo nyei mungv wuov. Mangc buatc biauv. Mangc gaax mv dauh geh jienv wuov, ndaix jienv mingh wuov. Hnangv ninh yaac hoz ninh. Gaax wuov norm dorngx wuov naaic, gorngv guaiv wuov oc, Flat Top nor oc. Wuov dauh yiem naaiv Alaska gorngv faaux mv taux naaic nor, daaih mv taux, mv daaih mv taux Alaska nor. Naaiv yie mbuo faaux nzengc aqv. Deix dorngx naaiv yie mbuo faaux nzengc aqv naaiv, yangh jauv faaux huaav huaav, norm ngaam wuov. Norm ngaam wuov naaic mbuo faaux naaic. Wuov guaaic hlang jiex norm dorngx. Ih zanc mv siaa ga'naaiv, daaih naaiv zuqc mbiaauc jienv deix biaav nyei mangc gaax. Yie ndau cie faaux naaiv zuqc mbiaauc jienv biaav naaic. Mienh muoz aac, buatc liuz mbuo Alaska nor, zuqc nqemh daaih nziaauc mv gorngv hoz. Mv gorngv hoz naaiv daaih nziaauc naaiv nor, maaih dorngx kuh mangc haic oc. Naaiv mv gorngv hoz yaac kuh mangc, naaiv taux dingc hnoi summer yaac kuh mangc. Mv deix dorngx naaiv wuov. Summer naaiv deix dorngx ninh mv hmuangx oc naaiv. Liouh njang nyei oc. Deix dorngx naaiv haih hmuangx oc, summer nyei ziangh hoc naaiv. Ni mbuo faaux wuov ni, wuov nzunc wuov, huaav hlang jiex wuov norm dorngx wuov njiec daaih wuov kamx mbuo ga'naaiv faaux ni. Juiz daux. Yie mbuo yangh naaic mingh aqv. Faaux 2 mong bei naaiv mingh taux jiex naaic. O, 2 mong faaux mv taux. Gaax deix ndiangx naaiv, njang hnoi naaiv snow yuqc nzengc naaiv, naaiv hlang haic naaiv, mbuo faaux liuz naaiv nziex maaih biaa juqv kang se daaih taux naaiv gu'nguaaic zanc snow dimh dinh daaih, ndiangx buatc muotv nzengc. Mingh haaix gorngv deix waac laeh? Juangv haic. Guaih gorngv juangv haeqv ninh mbuo. Juangv haic naaiv. Ga'naaiv snow muotv nzengc ndiangx-dueiv naaiv. Naaiv deix hnoi snow yuqc liuz naaiv deix ndiangx naaiv gauh hlang mbuo lorqc, mv baac ih zanc wuov ndiangx, ih zanc naaiv mbuo gauh hlang ndiangx oc. Ih zanc mbuo yiem ndiangx gu'nguaaic mi'aqv. Zanc mbuo mv deix mbong naaiv mv zeiz oc naaiv. O, ni bun meih mbuo mangc nyungc zeiv maah. Hnangv nor oc naaiv, ih hnoi wuov snow yuqc nzengc hnangv nor yaac. Ih zanc aqv mbuo gauh hlang ndiangx. Ih hnoi naaiv ndiangx gauh hlang mbuo. Naaiv baac maaih janx naaiv gorngv, o, baac janx daaih njaaux camv haic naaiv. Nor yie la'kuqv mv jangx dorh nyei wuov. Wow, mv jangx dorh nyei wuov. Gapv wuov naaiv phone nyei ga'naaiv daaih longc buoz nanv jienv hnangv. Yangh jauv nor dongz deix nyei oc, mienh muoz. Yie an jienv wuov YouTube bun meih mbuo mangc. Yie mbuo Alaska ziouc dingh gaax. Yie mbuo laangz ndiev naaic, yie mbuo yie laangz ndiev baengh aqv. A'jang wuov, mbuo niouv cie jiex wuov, mingh mangc ndiev, jiex wuov dauh kuotv wuov dongh ndiev oc, yangh ndiev baengh naaic jiex. Eskimo, Eskimo gux nyei deix naaiv. Naaiv yie mbuo daaih ndau naaiv gaeqv jiex biouv nyei lorqc naaiv, biouv-mbuov. Yie mbuo daaih ndau gaeqv biouv-mbuov naaiv, blueberry, yie mbuo daaih ndau gaeqv nyei, summer ziangh hoc, ndau ga'ndiev naaiv oc. Naaiv deix hnoi summer nyei, mbuo jiex daaih ndau ga'ndiev naaiv gaeqv blueberry. Wuov faaux dongh wuov jangx mbuo gorngv deix wuov zorng naaic, mbuo faaux nzengc loh naaic. Maaih biouv nyei naaic. Deix dorh zanc mbuo buatc jienv wuov, wuov ndau daaih snow baeqc nzengc, snow buangv nzengc naaic. Summer naaiv yie mbuo daaih naaic gaeqv biouv, gaeqv biouv-mbuov. Janx daaih naaiv nziaauc maaih deix daaih bueix naaiv mangc gaax. Wuov jiex dauh caeqv ninh nyei tent loh wuov. Bueix gaux ninh nzuonx naaiv. Wow! What's that? We celebrate Independence Day? We're in the YouTube. Oh, we're in YouTube now? Yeah. We're famous. Well, pretty much. Yeah. Give me some subscribe. Mangc ndiev deix faaux gaengh taux dorngx yaac oix nqaapv fangx aqv mangc gaax. Gaengh taux niaa. Daaih nqaapv maah. Fangx daaih, daaih, daaih tengx mbuo nqaapv. O, gaax mbuo ndiev mbuo laangz naaic, o, mbuo laangz maaih nzueic nyei niaa naaic. Ndiev baengh naaic, nzueic nyei oc. Fangx deix amx fangx aqv. Naaic. Naaiv mv deix gengh juangv lorqc, ih hnoi aqv, 10 degree oc. 20 fav. Ih hnoi 10 degree mv jangx mangc. Baac leiz mv gunv 20 degree. O, daaih caeqv ninh tenh nor maah. Daaih lov caeqv tenh nzuonx loh wuov. Meih daaih duqv oc. Naaiv se gai mbiaangc mbuo. Duqv dongh bun mba'hnoi yiem meih nqorngv. Gaax jiex wuov janx faaux jiex nyei. Hnangv haih nziuh mi'aqv. O, janx mingh duqv go hoc. Gaax. Wuov faaux naaic hlang haic nyei. Ok. One, two, three. Janx mv nongc heh, heh mangc, mangc huaav. Ok, one, two, three. Duqv nqipv m'zing baac. Okay, my brother say he live here for three nights. Now he getting ready to go home. Getting ready to go home. Just had a nice flight. Okay. Off of that mountain. Over there? Yeah, you can go down and check out that mountain there. Can you show me where you went to? Yeah. What's that? So that's the peak there. It's called Flat Top. Oh, Flat Top. Oh, you went there? Yep. Oh, wow. Hiked up Flat Top and then flew down. Flew down, okay. Yep. Oh, you the one flew. Yeah. Oh. Yeah. Okay. Naaiv doic jangx ndaix dauh wuov oc. Oh, okay. How's that? Cold up there? Oh, it's nice, yeah. Oh. Yeah, really nice. Beautiful day. Not a lot of wind. Oh, yeah. Yeah. Okay. How long you guys in Alaska? Me? Yeah. I think over 25 years. Oh, nice. Yeah. Oh, wow. You live here in Alaska? 25 years, that's awesome. Yeah, you live here in Alaska? Okay. Yep. Okay. Yeah. What part, Anchorage here? Yep. Oh, okay. Yeah. Me too. Yeah. Oh, cool. Whereabouts? Okay, you will see on the YouTube, okay? Okay. Yeah. Thanks. All right. Okay. Have a good day. Cheers. Maaih dauh ndaix jienv gu'nguaaic wuov. Dauh lov ndaix jienv gu'nguaaic. One, two, three.